Fy enw yw Dr Gareth Evans, a dwi'n gweithio yn ysgol y Creuddyn fel y pennaeth mathemateg. Mi oedd hi'n andros o waith cael ffeindio pethau safonol, felly nathon ni benderfynu cynhyrchu adnoddau yn hunan, a erbyn hyn mae hein ar gael am rhad ac am ddim ar y we, ac hefyd mae gennym ni'r sianel YouTube, ac yn ddiweddar y sianel TikTok sydd yn cael ei defnyddio ledled y wlad mewn llawer o adrannau mathemateg. Felly dyn ni'n ceisio ymgysylltu lle mae'r plant ifanc ni yn defnyddio ar hyn o bryd, a mae'n bwysig bod ni'n gwneud hynna yn amlwg trwy gyfrwng y Gymraeg hefyd. Dwi'n mor diolchgar o'r adnoddau mae Dr Gareth Evans wedi creu. Mae'n adnodd mor werthfawr, hebddo fo, ella bydd fi ddim yn gallu bod mor da yn mathemateg ac yn enwedig ddim gwneud mathemateg yn yr Cymraeg. Mae'n anhygoel bod o'n rhoi nid yn unig maths ar y map, ond Cymraeg a maths ar y map. Mae'n fraint cael enwebiad ar gyfer y wobr yma. I fi, mathemateg ydy'r celfyddyd o wneud y cymhleth yn syml. A trwy yr adnoddau dwi'n gynhyrchu, dwi'n gobeithio bydd disgyblion ar hyd y wlad yn gweld bod mathemateg ddim yn rhywbeth cymhleth, neu rhywbeth maen nhw'n gallu wneud.